Bangso pherangke amei pini anerlo porphai 1 malom Jaipong alongsi padopon. Isi song mate society klemji damji le pute chingvai chingsai adim aklong mate aboha kedo ke jasemet akenangsot binong. Lapusonsi Langhin constituency along pen sitame jutang jubat pangchu nangji pu mathadunsi kedamtang 2024 aningkan KCS Langhin havar amei sengponlo. Labangso aro sengpondet pen aphi chingvai chingsai adim aklong ta akenangsot pu mathaponsi Langhin KCS aro mephu Prahalad Tokbi lapen chunbang Dhoniram Rongpi anparta kedo-an members atum pen chingki chethan pen sai hem akar-i puthot Langhin VDC chairman Kiron Tokbi lapen Langhin MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari atum aphan choningripon pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang along an pinpur alo pidamlo. Bangso kepidam ahut puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang sanghu sitame sai hem Langhin KCS atum aphan sai hem adim pekponpo pu lamthe nangchibidun ajok Langhin KCS aro anparta Langhin Karbi arat kedo-an atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Langhin VDC chairman Kiron Tokbi anparta Langhin EM Bili Mohan Khaklari atum aphan suri suri akero pi pajirpon. Tum Langhin havar amei pen nelitum isi akar-i, mane nelitum Langhin havar amei along nelitum sai hem ave, lapen nelitum kethirklong alongle ave. Labangso ajoine nelitum member do-an nelitum chingvai chingsai pen nelitum Langhin a VDC chairman sir Kiron Tokbi aphan nelitum chingki chethan pen nelitum aphan alangli initiative nang-ensi nelitum aphan Langhin havar amei asai hem lapen mane asai hem kekimji aphan longle nangthikpipo pu alangli nangchechak ateng pen nelitum aphan nangthan pen alanglitum EM dak Langhin local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari alanglitum banghini chingvai chingsai pen labangso Langhin havar amei sai hem lapen longle kosonsi kepalongji ma pu alanglitum banghini chingvai chingsai pen alanglitum ning keme pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang akengri dam pen alanglitum labangso nelitum Langhin havar amei mane kesung mane alam thak CEM akhai aphan than dam pen labangso nelitum pinpur alo kepajir ateng pen alanglitum chingvai chingsai pen nelitum aphan Langhin havar amei committee labangso office nangthikpipo pu lapen land allotment nangpipo pu alanglitum nangchechakdun apot nelitum Langhin havar amei pen ke alanglitum bangkethom aphan suri suri akardom pi pajirlo. Adunthu puthot KCS Langhin aro chunbang pen choningriponthu lake non kevangji Zonal Karbi Youth Festival aphrang phrang jongsi sai hem tame nangkimrang pipon asonte ansose Langhin KCS abitung anparta Langhin havar along kedo prong Karbi arat atum ning arong thuji puta akechoningri padoponthu. Langhin pen Sarpangri Ti, Karbi Anglong Live.